Yun. Patis yun. Na? Patis. Hindi. Tilapia, laki. Malaki. Gusto. Lapla yun. Huh? Ito. Sana. Oh, wait lang. Okay. Sipa. Hop, wag na. Hala, grabe. Sus. Yung laki na huli ni Kalambot. Kalambot. Hop, kalambot. Wait lang. Baka madali ako kalambot. Nanglalambot na ako eh. Yun pa. Yun pa. Lambot to. Ha? Dito. Ano ba yan? Yung hito kanina so, nahuli. Hindi man. Ay, ala, dalag. Tulog. Hop. Oh. Diyan yan, kalambot. Dami pa, oh. Lalaki na. Lolo, ipa. Hindi mo tol. Oo. Lalaki. Yun na, pamo. Pamo. Ay na. Ala, patis. Patis dun. May pangalagay dyan ah. Patis. Hala, may bulig pa. Boss. Lumabas. Asa na? Amo, sandali. Sandali, mga Kalambot. Asa na yun? Pumasok ka ta ulit. Na? Yun. Hala, grabe. Yan yung kumalasaw. Ang laki. Ayun pa, may isa, dalawa pala. May isa pa. Grabe, kalambot. Bawi. Ano na mga Kalambot? Paldo si kalambot. Tapos mo na yung, lagay mo dito, Kalambot. May kalambot. Kalambot na. May kalambot. Ay, dito to, oh. Timber na pa ulit so. Parang may Potatin niya pang magbalik yan. Kilalam mo. Ayun, linwaling metong. lumabas sila eh. Aray! Tino dyan kay. Ulit ako ah. Ba, meron? Kumpikit ka kamay ko. Ano eh? Palabasin pa natin yan. Oh, pumupula na naman. Oh, kalambot. Malayo yan, kalambot. Ano yun? Gloria. Kalambot. Dito. Ano yun? Meron? Yun oh! Meron! Oh, lumabas oh! Ay na, lumabas oh! Ay, nasulit mga kalambat! Ay, ari ko po. Sabi ko na, nakita ko may Oh. kumalaw eh. Oh. Ay, kalambat, napuno na. Eh. Malabas na sila. Diba may mga So, kinin kabilas oh. Iso bakit kayo? lunggak-lunggak. Meron palang ano ha? Meron palang nag-hala! Nag-hide and seek! Ayun na! Kalambot. Hirapan na. Puno na to. Inkinis oh. Ayan, Na? malinaw. Malay mo tin. Tatago sa lungga. Oh. Lumabas no kalambat. Kwarta. Kwarta kalambat oh. Kwarta pa kayo dun. Wala na. Wala na kalambat. Pas. Ayun! Ayun, patis! Yan, patis. Laki oh. Hindi niya alam yung mata ko masyadong malawak. Mm. Kita ko siya, gumalaw siya. Kita ko siya gumalaw dyan. Ito mga kalambat, naiwan oh. Malapad. Oh. Laki oh. Buhay na buhay pa. Oh, pang restaurant.